Ναι, αυτό είναι. Μόνο εδώ προλαβαίνω. Εδώ έχει κάποιο κλιμάκωση. Very good. Up, down. Εδώ μπροστά. Μπορούν να βγουν. Yes. Here and yes, like this. Hey, let's sit down, please. It's not all together. Please, sit down. Λοιπόν, ο κύριος... Ωραία, ωραία. Πολύ καλά. Jesus. Πού πάμε τώρα? Πάμε πάνω. Δεν έχει ξαναπέξει εγώ. Ωραία το έχουν εντάξει, To both sides. We need that. This is... Άλλη τη κάουση. Εγώ πάνω θα κάνω. Πάνω Εδώ. Αναστασία, πάνω. Yes, you must. Κύριε Πρόεδρε του ΙΚΟΜΟΣ Θεσσαλονίκης, κυρίες και κύριοι, θέλω καταρχάς να σας καλωσορίσω στην πόλη της Βέλγιας, μια πόλη που έχει ιστορία 2.500 και πλέον χρόνων. Initially, I would like to welcome you to the town of Area, a town that owns a history of more than 2,500 years. Αυτόν τον τόπο χαρακτηρίζει ο Όμηρος ως αξιαγάπητη γη. Σε αυτόν τον τόπο δίδαξε ο Απόστολος των Εθνών Πάτρος. Στα στενά σοκάκια αυτής της πόλης έζησε ο θρύλος της Βασίλισσας Γαργίνας. It is this place that Homer characterizes as lovable land, and this land, the capital of nations, called the Spring. In the alleys of this town, the legend of Queen Virginia has lived. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλος ο πολιτιστικός θησαυρός και η παράδοση που η πόλη μας και η περιοχή διαθέτει, όπως είναι οι 50 βυζαντινές εκκλησίες, η Μακεδονική τάφη, οι παραδοσιακές συνοικίες της Κυριώτισσας και της Παρκούτας, το Βυζαντινό Μουσείο και τόσα άλλα. It is truly of great size, the cultural treasure and tradition that our town and region holds. Examples of which are the 50 Byzantine churches, the Macedonian grave, traditional borders of Kyriota and Markuta, the Byzantine Museum, and so many more. Πρέπει να τονιστεί ακόμα ότι η σύγχρονη Βέρεια διαθέτει άρτιες υποδομές σε συνεδριακές εγκαταστάσεις, χώρους πολιτισμού και φιλοξενίας. Furthermore, emphasis has to be laid upon the fact that contemporary Beria grants complete infrastructures with regards to conventional facilities, as well as cultural and hospitality centers. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι η Βέρεια είναι σε θέση και θέλει να διαδραματίσει έναν ιδιαίτερο ρόλο ανάμεσα στις πόλεις που έχουν το ίδιο μέγεθος και παρόμοιες ιδιαιτερότητες. I would like to assure you that Beria is in a position and has the willpower to act out a special part among the towns that share the same size and similar particularities. Με τις σκέψεις αυτές σας εύχομαι καλή παραμονή στην πόλη μας και καλή επιτυχία στις εργασίες σας. Σας ευχαριστώ. With these thoughts, I wish you a loving stay in our town and the best of luck as regards your past. Thank you. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε του Παγκόσμιου και του Γερμανικού ΙΚΟΜΟΣ, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε του Ελληνικού ΙΚΟΜΟΣ, αξιότιμοι κύριοι Πρόεδροι των αλλοδαπών ΙΚΟΜΟΣ, αξιότιμε κύριε Δήμαρχε Βέρειας, κύριοι Σύνεδροι της Ειδικής Επιστημονικής Επιτροπής Τοιχογραφιών,
Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση σας υποδεχόμαστε σήμερα στη Βέρεια, το τμήμα του Οικωμός Νομού Ηματίας, ο Δήμος και οι φορείς της πόλης και του νομού. Απόψε μας τιμά με την παρουσία της μια εξέχουσα προσωπικότητα, ο πρόεδρος του Παγκόσμιου Οικωμός, κύριος Μάικλ Πέτλερ, που με την εμπνευσμένη καθοδήγησή του συμβάλλει καθοριστικά στη δυναμική παρουσία του Οικωμός και της UNESCO σε ζητήματα διατήρησης και ανάπτυξης της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Ως Έλληνες και Ελληνίδες αισθανόμαστε ιδιαίτερη τιμή να επιλέξετε, κύριε Πρόεδρε, τη Θεσσαλονίκη, την πρωτεύουσα της Μακεδονίας, ως τόπο σύνταξης του τελικού κειμένου της Παγκόσμιας Χάρτας για τις Τοιχογραφίες, η οποία στο εξής θα ονομάζεται Χάρτα της Θεσσαλονίκης. Αισθανόμαστε ιδιαίτερη χαρά και τιμή που επισκέπτεστε τη Βέρεια, μια από τις αρχαιότερες πόλεις της Ελλάδος, με συνεχή αστική παρουσία 2.400 χρόνων και συνεχή προσφορά στα γράμματα και τις τέχνες. Η τέχνη της τοιχογραφίας άνθησε εδώ ακόμη και την εποχή των βασιλέων, Μακεδόνων βασιλέων και του Μεγαλέξανδρου και χορηφώθηκε στα χρόνια του χριστιανισμού. Από τους 48 ναούς, οι 40 διαθέτουν ενδιαφέρουσες τοιχογραφίες από τον 12ο έως τον 18ο αιώνα και η Παγκόσμια Χάρτα που μόλις συντάξατε θα αποτελέσει τον οδηγό για την αποκατάστασή τους. Σήμερα η Βέρεια είναι μια πόλη με σημαντική παρουσία στην πολιτισμική δημιουργία. Είναι έδρα Πεφέ, διαθέτει ένα διεθνές Ινστιτούτο Παραδοσιακής Αρχιτεκτονικής και πλήθος συλλόγων και φορέων που ασχολούνται με τον πολιτισμό. Το τμήμα του Οικωμός Νομού Ηματίας, στη σύντομη παρουσία του, επέτυχε να καταγραφεί στη συνείδηση της πόλης και του νομού ως ο φορέας με την αδέσμευτη και επιστημονικά τεκμηριωμένη άποψη σε θέματα πολιτισμικής δημιουργίας. Η παρουσία όλων σας απόψε μας εμπνέει και μας δίνει νέες δυνάμεις για να συνεχίσουμε το έργο μας. Η Βέρεια ανήκει εδώ και χρόνια στο ευρωμεσογειακό δίκτυο ιστορικών πόλεων μικρού και μεσαίου μεγέθους και έχει κατά καιρούς αδελφοποιηθεί και συνεργαστεί σε θέματα παράδοσης και πολιτισμού με αρκετές πόλεις της Μεσογείου. Η πόλη και ο νομός διαθέτουν παράλληλα μια σημαντική πολιτιστική υποδομή ικανή να φιλοξενήσει κάθε μορφή σχετική διοργάνωση και γι' αυτό πεποίθησή μας είναι πως η Βέρεια διαθέτει όλα τα προσόντα για να καταστεί μόνιμη έδρα αυτού του δικτύου. Η πρόταση αυτή συναντά την ομόφυλη στήριξη των φορέων και της τοπικής κοινωνίας. Ευχαριστούμε τον Δήμο Βέρειας για την ομόφωνη απόφαση διάθεσης της αίθουσας του Δημαρχιακού Συμβουλίου καθώς και τη θερμή φιλοξενία του. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία στη συνέχεια των εργασιών σας που θα ακολουθήσουν εδώ και καλή παραμονή στην πόλη μας. Σας ευχαριστούμε. This is a greeting of the President of the Commonwealth.
and constant offer in the letters and the art. The art of photography has flourished here since the era of the Macedonian kings, of the great Alexander, and has reached top the years of Britain. From the 48 temples, the 40 have interesting wallpaper from the 12th century until the 18th century. And the global card that's being published here will be the guide for their reconstruction. Later is a town which has an important presence in the cultural creation. It's the living place of Liberté and has an international institution of traditional architecture and so many more clubs and instruments and departments that actually have to do with culture. The Department of Commerce of the Municipality of Matria, in the short presence that has achieved to record in the conscience of the city and of the municipality as the department of the unchanged and scientifically concrete belief in issues of cultural creation. The presence of all of you today inspires and gives new powers and strength to go on without tasks. Feria belongs for many years now to the Mediterranean European network of historical towns of small and medium size, and has from time to time had brotherhood and has achieved cooperation in issues of tradition and culture with quite many towns of Mediterranean. The town and the municipality have, but at the same time, hold a very important cultural background, capable of being a hospitality of every part that is relevant to such an organization. And because of that, our belief is that Feria owns and has all the qualifications to be the base of this network. This proposition makes the anonymous belief and vision of the department of the local community. We want to thank the town of Feria for the anonymous decision of presenting and providing the classroom of the City Council and for its warm hospitality. We wish you good luck to your meeting as it's going to be presented here, and good stay in our town. From the Secretary of the Commerce of the Municipality of Matria. Honorable Mayor, dear colleagues, on behalf of ICOMOS, the International Council of Monuments and Sites, I just want to thank the city of Feria for this overwhelming hospitality. We are very happy to be here. We had a lot of work in the past days, and this morning, in the presence of the Minister of Culture, finally, the final draft of the Wall Paintings Conservation Charter in Thessaloniki was finished, it was completed, and we always talk about our ICOMOS family. We have 7,000 members, but when it's the question of the charter,
Sometimes there is a lot of battle, quarrel, and discussions. And even yesterday we didn't think we could ever finish it. But certainly we couldn't find a better place than Beria and the surrounding, the homeland of Philip and Alexander. After all these discussions on wall painting, now we have seen these really unique testimonies of this great history of your country. And we were so impressed in the beginning, especially the Macedonian tomb at Lefkadia. I don't know whether Lefkadia belongs to your... No. It's not under your guidance. It's the prefecture. But certainly there are some rules that we were discussing on that could also help a bit in safeguarding these unique places. I wonder whether this region is already inscribed in the list of these outstanding places that are in the World Heritage List of UNESCO. But certainly there is these traces of history are so important that we have to think about especially these outstanding monuments is something that is really in the sense of the Charter of 72. It's of outstanding universal value. ICOMOS has just the task to think about what is missing in this list of more than 700 sites. And of course, also here, I'm very impressed. I'm also impressed that we have here a very active local group of ICOMOS colleagues. And in the whole, always, as you know, ICOMOS Greece is something very special under Nikos Agiantounis, who is also in our executive committee. Also speaking today with all the colleagues, this makes hope for future activities. And we are not only interested in charters, as you may think, we also must do some actions for safeguarding monuments and sites. And the most problems in the last weeks certainly has been the terrible situation in Iraq, and also last year we have some projects in Afghanistan. When you try to save these important monuments, you feel happy that at least here in Greece we have a strong law also for protection of for the archaeology. We have a long tradition of preservation, and so the world seems to be somehow also in order in this sense. Of course, we can't do enough for preserving monuments and sites, and sometimes, especially this field of wall painting, certainly there will be in the future a lot of progress. And maybe in 100 years, all they will say, oh, what have these explorers of the 21st century in the beginning, what have they done? We know much better. So also ICOMOS helps a lot in exchange of this experience, and we are very happy to be here with you this evening. I feel we have not so much time, but maybe we stay here all night. But tomorrow morning, we were supposed to go to Athos, which is also